Blenak Junior, ineyo ndesi ndimakumvesesa. Umakwanisa bwanji kutenga nkhani zimene ine ndimakuuza za amayi yako akakhala kuti iwo kulibe, komano zimene iwo amakamba zokhuzana ndi ine kulibe sumandiuza. Umapangira nji zimenezi? Palibe zimene iwo amandikambira zoti ineyo kulibe zaboza zina zake palibe? Mumafunanso ndinene zomwe amayi wamakamba? Aka, undiuze nkhani zimene amandikambira ngati za miseche choncho, zimene ndi zaboza, zimene ukudziwa zoti amandikambira mongo ndinamizira zaboza. Kapena tisamandikambira china chilichonse chaboza? Amayi amakukambira nkhani zambiri zaboza. Aka, ukatero ukhala mzanga weniweni ka, ndipo ekoso apozi uyu uje uzindiuza zimene amandikambira zaboza. Nde takambatu amakamba zoti chani zaboza zondinamizira ineyo? Ndeto adadi, ndipo zimakhala zaboza amakunamizirani amayi mukachoka. Aya asiye azindikambira zaboza zaozo azandifuna siku lina. Nde takambatu amati chani kwenikweni zaboza zake amati chani? Choyamba ndichokuti amayi amakunamizirani kuti muli ndi minda yambiri. Iwe Junior, takamba nkhani zaboza zimene amandikambira amayi ako, osati zoti chani ya ndifuna nkhani zaboza ngati miseche imene amandikambira amayi ako. Tandiuze zimene zozo. Chachiwiri amakunamizirani kuti muli ndi moyo wabwino. Tatipangeni like video yo podina button limene limaoneka chonchi. Ambuye akudaliseni pamene mukupitiriza kuonera video imeneyi. Chachiwiri amakunamizirani kuti muli ndi moyo wabwino. Junior, please. Takamba zaboza zimene amayi ako amandinenera ndikachokapo, osati zimene ukundiuza zwayi. Ndizaboza nanga dati. Muli ndi munda umodzi omwe inu mesati mangopanga lenti. Ndi amatiso muli ndi moyo wabwino, koma ndiboza lenileni. Junior, khulupirira, ndine munthu wabwino kwambiri, samana amayi, ndimakonda aliyense pakhomo pano, banja langa ndimalikonda. Iwe mayi ako ndine munthu wabwino kwambiri, samana amayi. Boza atati, dzulo mwagona kuti kwenu. Iyayi, Junior, nkhani imeneyo takamba kale. Kunabwera Nkhoswe takambirana kale, iweyo sizikukukhuza nkhani ine ndi amayi ako. Zatha zimenezo, usakambe nkhani zimenezo zwayi. Zatha dati, koma zaboza zomwe amakukambira ndi zimenezo. Okay, Junior, wandiuza nkhani zimene mwini wakowe ukuti ndizaboza zimene amandikambira amayi ako. Chabwino, koma ineyo ndisakunamize, zandikhumudwisa, sindimayembekezo yakuti undiuza zimenezo zwayi. Komabe ndingokupempha, chabwino ndiuze zimene ndizoona zimene amayi ako amandikambira, kuti mwina kapena mtima wanga utsike. Amayi ako zoona zimene amandikambira za ine, zondiyamikira zabwino ndi chani? Tandiuze zimenezo. Chinthu choona chomwe anakamba cha inu ndi chimodzi chokha. Eya, mwana wabwino, tandiuze ase, ndikugulira apo ziwina mazulo. Ndichoona chanji chimene amandikambira, takamba ndifuna ndiziwe kuti ndikachoka amandiyamikira motani. Akuti mukakhala ndi njala mumalira ngati mwana, ndipo ndizoona. Adati, ndikunamizirani ngati. Junior, basi. Kuyambira lero uzicheza ndi amayi ako omweyo, chifukwa ukulephera kumacheza ndine bwinobwino, koma amayi akowo ndi umamasukirana nawo. Munthu wamamuna ngati iwe basi uzimasukirana ndi amayi ako. Zikomo kwambiri chifukwa choonera video imeneyi. Likakhala phunziro kapena kuti lesson ya video imeneyi mutatiuze ndinu, tapangani comment mu comment section. Osayiwala kutiuza maganizo anu, makamaka timafuna tifunse kuti kodi muli okondwera bwanji ndi kubwera kwa mwana uyu Blenak Junior. Kodi ndipati pamene tikuyenera kuti tipange improve kuti ma video athu akhale osangalatsa. Timakondwera ndi anthu inu amene mumabwera kuzapanga comment ndipo timakuyankhaniso. Chonde osayiwala kupanga comment video ina iliyonse, zimatilimbikitsa, chifukwa chake timakutchulani mayina, mukukondwerani, mukunyadirani. Tapangani comment pa video imeneyi maganizo anu kuti ndi otani, ndipo timakondwera mukamabwera kuzaonera ma video athu. Osayiwala kupanga like, osayiwala kupanga subscribe. Takhalani ndi siku lopambana.